Tao Dolok Mapultak, puisi karya panusunan Simanjuntak. Ninna akka parbinoto, hira-hira 70.000 tahun nasalpu na julu, mapultak maputtar sada dolok na tibu, magar-gar, sarsar, nganga batu dohot tano. Ima mulani nagabetao, onma ninna akka parbinoto, parpultak ni dolok dohot suara naunggugu, saleleng ni 25 juta tahun sahat tu sadarion. Mangihuton etong-etongan ni hasil maon, manangaha malapatanna, alay pei. Walu magugu ni suara mapultakinin na, manang buha muse di bahen manuhati, alay, didok, 2.800 kilometer kubik, godang ni batu dohot tano, nagabe orbuk, napulsik habang tungtibo tu gijang. Saleleng marariari parpultak ni duluki. Mardangguran marsapatan maurbuki. Sahat tuinganan na masay dao di purba. Anggoni didang sina nariti di pastima manabiya utara irisan orbuk na masay hapali, gabehira obbun na mga linggomi portibi, siya sodang ni mataniari. Pola rotahenin na deba parhapistaran. Mabahen banua tonga lam ngali marpiga-piga taon. Hidanga dong nauboto do sitong, manang sadia godang jolma na aguan hosa, di saluhut portibi, hinorohon ni dolok mapultaki. Alay, adong namadok. Rasip do pangisi ni gudang luat. Gabe pola do sangaso pertaba ni bilang-bilang ni jolma manusia. 100 kilometer di gajang, 30 kilometer di bidang. Ima labas niadaran nanganga. Nasomarisi manangaha. Di parsalpo ni namasay. Dungi, manang nadidia mualna. Lam marisi tapian ma adaran nanganga. Lam leleng, lam gop, lam balau rupana. Lubi sian 500 meter naubagas na. Lam balga ng kalusang na. Dukon ni, nanget-nanget, mangodjar ma nasiat toro ni tao. Lam leleng, lam mulop, lam tibu, ima nagabe sa 10. Di tapian mo, maringan kudang ihan. Di pulong, di haliang mo, mangolu maragam suaswanan, jala marpinop persada bangso naradot di paradaton. Ho mai, tawi. Tao naubalga siyan sadok tao duluk mapultak. Ho mai, tao tobay. Tao ni sa sudi halak batak. Tao ni sa luhut na Indonesia. Jala ugasan ni sadok portibi. London, UK, 17 Agustus 2013. Panusunan Simanjuntak.